Páistí, ráis rééis donnach an seo agus aniu tá chun fellan faoi fiacla le cear ón ólaí, léimiid leir seo, feic mi catá ann an fiacla cos mar i dhéantaríd agus cin fág a cordí a ní i gceart. Ag hílom, léimiid leir, fellan móid rud ag an faoi fiacla. Yahoo! Fiacla folláine. Cédáilte ag Walker Books faoin titil I Know Why I Brush My Teeth. Scríofa ag Kate Rowan, Maisithóir Catherine McEwen, Comhairleoir an Dr. Angela Croppa is buíochas le Viv French, be I Moira I Joaquin a daiste go Gaeilge, agus ba é an gúm a dailteach an leabhar Gaeilge. Fechar ón in sin. Awam! A bheith ón. Gewa lehan seo, go gasta. Cád atá ort a ón sa mam, na chuilte ré, de dul go fós. Fech sa ón go bródúil. Tá ceann de me íocle ag boga. Fech seo hi mami teachtasteach. Agus an cad freisin, tá gacha in na géirí. An fiachal seo a eicáil atá ag boga. Ó, cad eilecam sa Greengra, sa fictúr fech. Seach mór an sin. Dinosaur, bád seoltóireachta. Ó, sa láchabag ag snáb sa bholca. Stáin mam isteach na bhéil. Tá go dain siise. Tá si chun titim amach nach bhfuil sa óan. Dúirt an fiaclár go raibh fiacal mhór híos faoin dúil íocail, agus gúil an íocail mhór ag éar an íocail bheag a bhrú as a slí. Tá fé? Seo pictiú mór den dus na fiacla. Tá sin an drandal, sin písa eicimid. Cnáb a dhéal, ní eicimid an sin pínte sin hís faoin drandal. Sin an dúil íocail, ceann a bhíon ag páistí. An fech an fiacal mhór hís faoi, as an fiacal mhór ag fásús. Agus tá sé chun an dúil íocail a bhrú as an meallach. Is fíor sin sa mam, agus hín si a scúb fiacal chuig óan. Ach ní hiiteag si amach go ceann cúpla lá eile. Tar an seo agus glan na fiacla sin I gceart. Fós caffar airad a thuirtas na fiacla nach gá. A óan, tá a bhád nómarcan táwas an sin agat sa mam. Nach cuimhin leat an rud a dúirt an fiaclár. An chud tá sé lán. Is cuimhin sa óan. Dúirt sé nach gá ach ruanín bídeach den táwas fiacla, mar go bhfuil stof sa táwas a dúchttar flúor agus gur leor beag an den stof sin. Ní le nach pointse beag. Agus is leor sin. Flúoríd an focail sa mam. Se sa óan. Ach a bham, cad a dhéanaan an stof sin chéar be. Cebhraíonn sé leis na fiacla a chuineáil láidir siise. Tá cad ag immert leis an searc. Agus tá báid seoltóireacht inis, istigh snáb san isis go freisin. Tá fiacla láidre agamsa sa óan. Níl Paula be ionta. Tá mórán Paula fiacla ífe atá mar rangsa. Deir amam gnihin si an nummer camilseán. Is tócha gnihin sa mam, ífe bhocht. Ach ní hiad na milseán a bháin is cúis leis na puil. Ní éon cheabhar ach irid deochan na siú crúla agus smalc bhíana. Go háirithe mun an glanna tú na fiacla go minic. Ba chóiríd a glanna faoi gós a lá a laiad. Thais bán an fiaclár dom an chiilhan an glanna sa óan. Féach. Os glíam a bhéal go leathan. Scúiríon bár agus cúil na fiacla. Brúam an scúb siar is an ír. An sin dridum me íacla chéile, agus glanamiad an taobh mo. Tawa sa mam. Ná gén dearmad de bhéal a níl hiisce glán nuair a bheith tú críochnathe. Fech ag scúb is a glána. Fech. Ag tú dul timppel. Siar is an ír. Anas go méid
Gomil tú cínte gúid go léir go lamta I gceart. Stáin óin chud fiachlas sa scathán. Céin fá sésin, a goscan an scúban na puil úd. Mar go ngramíon blúirí beag a bí de a chud fiachla nuair a bhíonn tú I gcithe sa mam, agus mar an glann tú na blúirí sin tá sín bactéir ag obair orthú agus tágann siad stof beag a gramóig de a chud fiachla. Plac an tanimetá an stof sin sa mam. Ú fech, sin iad an sin. Stig ag fás na fiachla. Mar an bactérián agus cohíonn siad iad féin an siúcra sna blúirí bí. A sin tag an lach láidir agéid a chreimeann an taobh mut na fiachla agus dhéanann puil ionta. Ó sa óin agus sa stach leis sa olcadáin. Bhfuil défar idir an taobh mó agus an taobh stig. Fech, ní sin bheamí tá tar éis dul isteach agus na gíomh fáil réidir na bactéir atá ag fás na stig sa bhéal. Tá sa mam, Jeffrey Moore. Cruúan atá sa chlúdach bán taobh mó. Tá sé cho crua le híran. Go dain sé an cruúan an tábhar is crua I do cholann ile. Agus faoin grúan sisin tá stof cnábhach a Dr. Dédín Leis din de sin a rís tá bíon na fiachla. Tá sé sin anmhóg agus tá a lán sothí fulla agus néróg ann. Ó fech seo fin sin. Sin an cruúan, sin an chuid bán eicmid na fiachla. Agus sin an drandal, áit bhfuil sé gramthe sa bhéal. Dédín, stof sais buín seo, agus bíon na fiachla fech, tá sais tá néróga ann, tá beag an íon fuil ann freisin, agus is gá airthirt an cruúán. Má thugtar aird an cruúán, tá an fiachla be ceart go leor. Tá is agam faoin na néróga sa óin. Siad a intíonn dom cé acu natá rud fuair nó te nuair a legam lámh a rud éigean. Sin gnó amháin atá acu sa mam, ach intíonn siad dit freisin nuair a bhíon píon ort. An cuimhin leat an úród úd a bhí Paul ag geann de míochla féin agus bhí tinnis fiachla orm. Ugh sa óin, tá súlag nach meid tinnis fiachla orm sa chuíthe. Tá súlagam sa freisin nach méid. Sin éon fá a gaiigh tú ara a thuair de do chud fiachla. Ní ásan na fiachla móra ach an 10 uair amháin agus beagart a bheith ag bra orthú feadh de héal. Lachach snáb, ón ní féin sa folca. An ditig mo chud dúil íochla ile amach sa óin. Titig sa mam. Ach ní hétig siad ile ag an ann céine. Fithe dúil íochla atá agad, agus titig siad na geann is ina geann leis still de chúpla bliain. Sé an fá sa óin a dogta dúil íochla ar na fiachla atá agam in níis, ná tuis gur thosaigh siad ag fás nuair a bhí mé im a bhábín, ach ní bábín a thuile mé. Sin éon fá a bhfuil na fiachla móra ag fás. Crín ceart sa mam. Thá cheann is tríocha de na fiachla móra a bheith agat, agus beidh a bhórmhór agat faoin am a bheith tú 3 bliana déag. Ach ní ásaigh na fiachla foréis go dtí go méid tú ní sin ná sin. Chléan ón a cheann, se a bhaim, go dtí go méid mé im air mór. Céim fá a Dr. fiachla foréis orthú a díofraigh ón. Táis go méid tú níos sinne agus níos críanna faoin am á ásaigh siad sa mam. Tá anmhainach na fiachla eile freisin. An bhfuil sa óin. Cad iad. Fech an catan sin agus é. Dul na cholacha jazz compórteach an tuálaí. Ó, seoid na fiachla éagsúla talking in our mail. Well, tugtar chlár íochla na fiachla tosaigh. Bhín ceithre chlár íochla lár bail. Thuas agus híos a héine dó, agus héine dó.
Gearan siad de chud bia mar a dhéanach siosúr. Gearáin a thugtar ar na cín ghéire atá cosúil le fiacla madra. Strócan siad an bia agus bain siad graim as rudaí. Agus hir de bhéil tá na cúil íochla a dhéanaan an bia a chugant is a bhogalt. Gá chúil íochla ar gach taobh, thuas agus híos. A haon gearán amháin ar gach taobh, thuas agus híos. Agus níos, cad beag an í mata a dhéanamh nach gá. 8 glár íochel plus 8 gúil íochel plus ceire gearán sin 20 dúil íochel. Sin an líon fiacil bhí nagin nuair bhíon mud inar báistí. Agus san sin titan siad amach agus fásan na cín eile nach fásan. Chur óan ar a chola ihe. A bhám a sesin an sin. Tá géaráin ag madraí. Ní an catró hása leis an smaoinemh sin nach bhfuil. Bhí na géaráin mór atá an gceann sin. Tá go dain ar sa mam. Well, tá is agam sa anmhí a bhfuil na céta fiacail aige ar sa óan. Rinne mam gáire. Cén tanmhí é sin? Shark a bheith óan. Is fear dit ar sa mam. No, ar leile be bí na céta fiacail ag shark na áirithe. Agus an bhfuil is agad seo ar sa mam. Bíonn siad a gcónaí ag caile a gcuid fiacla agus siad ag cogant a gcuid bia. Ach leanan na fiacla orthú ag fás ar feadh a saoil. Sin an a chud fiacla agus siad chó géir. Well, ar sa óin go dáiríre. Ní chailig mise ceann ar bith de mo chud fiacla móra nuair a ásaigh siad. Mathú ar sa mam. Bheadh fiacla bratha láidre áile agat mar sin nuair bheadh tú a d'fhear mór. Rinne óan manga. Fiacla bratha láidre áile chun tusa alpa. Seachan an shark. Se chun an bhámi ithe. Oh, feadh. Picture jazz a haring óan dó féin an é. Feadh. Béad óscailte. Feadh an bhí na fiacla go léir feadh. Na cúlíochla hir chúl a bhéil. Hús híos. Na chláríocha, cuivinmh sin na cíine tá chun tosaigh an sin. Agus na géaráin. Cíine tá sais tríontánach géir an sin. Agus sin feadh picture de íochla an sin. Feadh cruúan. Sin pís bán ag míid. An déidín, sin sais pís buí atá an taobh steig. Agus sin bíon na bhíochla. Sin áid na bhfuil na néróg agus an foiil. Bhí sé sin sa bhfuil nach rá. Bhí na fiacla, an seach mór an sin, sa caint le mami. Slán tanó.